Maniga, vipi? Ah, fresh bro. Oya man, wewe ibyo bintu byo uratwiramukisha ngaho, twe twabuze n'ayiganja nibiki? Bashima bro. Ego, naza nabona iniga kweri zo mwikaritsiye zintwenze ngo fresh, ngo nta nayiganja nawe ngo shotototo. Man, ubu ni vacances, iyi vacances ntagufyina jewe, utuzigo turuzuye, amahera nuko wayiganja, ntugire ikibazo wanje, ayo cyose ikibazo we ntabwo ngo ni fresh ngiza uri no mu gupfa. Jewe nabigere navyimvye mu kwezi kumwe, uku kwindwi gusa igize ca nayo narafyekuye, ubu nta gufyina iyi vacances. Jewe ndabafise abaniga bose bo mw'isite, je ndabafise kweri. Ehe, mu minsi uzumva nibereye Dubai, muguma mwasama, ehe. Yeee! Umva ikiniga man. Kirimo muramvaga jewe. Uvuga utuziko kweli. Wari kumwereka wanazanye n'akazigo nakawe musimbi kweli. Oya, jana hariya. Yema. Nubibona. Oya, reka nuzoza urazana buvuga ukoresha ibikorwa. Twe twarahejeje kw'ishure, twarahejeje. Nta bindi. Cakivire ndagezeyo ikintu camba nk'ibikeshi bidandaza amakara kw'ibarabara, yega era meyo kivuye muri douche, amafaranga ya Wongo. Eba ya hehe, barakubeshe mama arahigandu jamani, we nitwahagarara hamwe ehe nani cakibiye. Yeyeye mane, izi ngegene mweseri n'ibi bipataro umenga nishora amashu cazana uburofa bamubaruye, mbona aguma yigamiye sha. Ujya muhabura naho mufsi si kuri kayoyo, jewe jishopu ubu ni Dubai, ijira 100 dollars. Écoutez-moi, iyi pataro urayibona? Iyi ni marque Jordan, iyi iva London. Iki kirofa kiza kunyegerera iki, uwo muntu wabonye mu kiyaga si jewe, yari photocopie. Ubu no ukoresha sindesha mu Kirundi. Iyi vacances kuracuza amashuri menshi, jesha mu ndimi zitanu: Icayina, Icongereza, English, Kirundi n'Ikirundi cy'Imuramvya n'Ikirundi cy'Ingozi. Izo ndimi murazizi, n'Ikirundi cy'Imwaro ndakivuga. Icananiye nico mu Cibitoke rwa Rugombo ngo urogenda. Wibaraye ngaho. Odi, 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 abo ngaha, odi, odi, odi. Hano kumenga nta n'umwe ahari. Abo ngaha, amazi muraduha? Odi. Odi, odi. Odi, odi. Connaisseur w'amashati n'abazana ibintu bishasha, abazimira muri amazimbwa, bya birato byiza, marque shingo ndefu kuva iyi ni marque y'Abahorande. Nabazaniye Nike Express nziza kwa kano kanyiragezweho za mpuzu sinazibagiye nazo. Nabazaniye impuzu kuva neza mu gihugu cya Australia, bazikora mu bwoya bw'impene nako bw'intama. Birara maze ubu ndafise imizigo gurira. Jewe nababwiye ko iyi vacances atagusira. Iyo ni marque y'abasore, ufise umu chéri mwiza, ni fresh. Urakabona ko nako kuwambaye akarato nkako ukacujariya muri zoom, baca bagusereva ku kambere. Ehero za tenues de sport, nka mwebwe mukiri abasore muja muri gym tonique, iyo yo ndamahera 1000 cy'amadolari, utayafise arazimbwa. Amahera imbere, amahera imbere, waryohewe uca ufata toraniye. Urabibona, iyi ni shingo ndefu Timberland wayiri. Araheze. Hari izindi mari ngaha nazo. Iyo ni parufe y'abazungu, izo rega ziba ari baro koresha umwanya. None ko wumva akamota ni odeur y'abazungu, koresha umwanya. Washimye none, iyo mwashimye mumpa amahera. Wamubona. Mumpa amahera. Washimye, tora guru. Washimye nama nababwiye. Ye nangahe boy, wikuye kwe. Oya, jewe ndabazanira imari zigezweho. Yareka mani. Aha ni sandora. Turaba ico turaba. Chukua mzigo iba itwa None boy. Ya. Nangahe? Sanda. Wabikuye he? None je sinagura mu Reka bushinwa. manze ndabishyira hasi ibyo urabimbwiye, turabyo pataro kuko Iyi nayo no kumengo ntushaka kuyimpa. Yakorewe muri Impa. Australia. Impa none. Iyi ni mu bwoya bw'intama. Manje n'izina ryanje wazibye jewe umubono nani? Umusaza. Have. We nyera amahera ndawo. Wirindira. We ndumva yaborewe iyi, ucinjira muri gym tonique, ukaza uragira agasiporo n'abajya bategetse mukorana. Ugabanye itabi, wabonye vacances, wabonye vacances, ushaka kuza uriba twebwe. N'ibiki? Uwo Ndakwiye. Iri zina ni ryanje iri. Handitse ko fashion shop. Ah, wowe ukanura nabi. Siporo wayine. Ehe. Cyangwa usubiza. Mani ntuzoze urazana, ntuzoze urazana. Kandi abantu mwebwe muri Ntuzoze urazana henani. None mane wewe n'amahera. Isakira tunagutinya ya ehe ni pataro ntwara muri siporo, ehe ni umuboy, ehe nani? Ibiki? Ehe nani? Nibiki imimari Petra zanje. Ndakuniga he, urambwira aho wazi ibyo mbura, ndakuniga. Ndakuniga ndakese. Imari ni. Ehe nani? Je ni Imana yarabimbujije. Mwe mukora igitesha zo kuza kutwe ave amayibobowe he nani. Bandi je urimo urasunika nakese ariko umarizi wanje. Banza ureke boy, banza ureke, banza umbwire ibe yisho. Banza unyereke, banza ureke. Mwebwe murakaza. Yewe gawe. Umviriza, iyi 500,000 y'amarundi. Ure uraruzanye. Neza rero. None ndako kaboko wagatangura kuva ryari? Akaboko kawe. Muranama nda. Yewe we. Banza urekure. Imizigo si kwanje. None se amahera ushaka? None ni mu mamahera. Banza witonde, banza witonde. Ave. Hewe, banza umbwire. Iyi mbeho wayiranguye hehe ubwo busuma bwanyu mwata? We, ndakwereke. Impa amahera. Banza unyereke. None iyi si sense y'amarundi. Rindira, urabisigura None neza. aho Banza ndashaka urindire. umuzigo. Urabisigura. Cino bisano ndangurire. Ibyo mwigize murayisigura. Impuzu ni Twibwa, nziza. twibwa, twibwa. Mwa noca ndakwica. Wagikuye. Nazo ni mu mpimari zanje. Banza witonde, tuza, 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 ibintu biraza. Yo mwigize yo mwebwe. Yo mwigize. Nibiki? Banza witonde kurinda bukeye. Banza urekure. Wagesuma wewe. Mwebwe mujya mu nyibe murabasumba, ndavuze induru. Yo mwigize. Ndavuze induru. Ushaka uvuga ahubwo rewe ntuva ngaha. Icara hasi tukwereke. We banza ugume hasi turakwereka. Uratubwira aho wabikuye. Uratubwira neza. Imishatsi. Uratubwira aho wabikuye. Zana ubuhiri tukwereke. Zana. Zana amabuye tugihambe. Zana tukwereke. Zana tukwereke. Bantu nindie gatoya ndaba bantu. Ndaba bantu. Reka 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 mwana Turamwice, turamwice. Kigesuma. Nibiki kikari Turamwice. Bantu nindie Kigesuma. Bantu nindie. Bantu nindie. Wewe nibiki. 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 Wewe nibiki. Ahubwo muracunga neza nizo yambaye inkeka atari iziwe. Haguruka, bantu haguruka. Bantu haguruka. Mwahagurutse. Haguruka. Haguruka, haguruka. Bavunye. Haguruka. Abasuma b'iyi minsi nibikuta. Haguruka. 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 Ugiye. Wa mugabo ntimwabeshe n'umusumana. Iyo ubutumwa Uzuvuga ibyo uvuga. Iyo ubutumwa no kwinjana muri dushe. Iyo ubutumwa kandi Ni okay. Ewe, urangura hehe mbe? yo kuri nayihi. Urangura. Arama.